Hai, welcome to my channel. Jadi, hari ini saya mau mereview salah satu produk dari Miniso, yaitu coffee maker. Jadi Miniso ini mengeluarkan produk coffee maker dengan beberapa pilihan warna. Kebetulan yang saya beli ini adalah warna mint green atau lebih kita kenal dengan warna hijau Tosca. Di dalam box pembeliannya terdapat yang pertama pastinya ada coffee makernya sendiri. Kemudian ada juga kartu garansinya yang berlaku selama setahun. Jadi kalau misalnya ada masalah silahkan dibawa ke tempat pembeliannya. Kemudian yang ketiga ada produk manualnya atau petunjuk penggunaan. Ini di dalam bahasa Inggris dan juga bahasa China. Selain itu, ada juga gelas, dan ini terbuat dari kaca ya, bukan plastik untuk gelasnya. Dan untuk powernya ini lumayan hemat ya, ini 300 sampai dengan 350 watt. Dan untuk bahan coffee makernya ini semuanya terbuat dari plastik. Coba kita lihat di dalam coffee makernya. Ini ada saringannya, kemudian ada juga saluran airnya untuk keluar ke gelas. Oke, sekarang kita coba ya. Dan walaupun ini untuk satu gelas dan gelasnya ini kurang lebih sepertinya 250 mili, yang muat untuk ke mesin coffee makernya ini hanya setengahnya. Jadi setengah gelas itu kurang lebih 125 mili. Ya, kita masukkan kopinya ya. Kebetulan saya menggunakan kopi asli dari Toraja. Cukup 1 sendok saja karena memang yang mau dibuat dan yang cukup untuk alatnya ini hanya untuk 1 gelas saja. Oke, kita nyalakan mesinnya. Jadi tombol on atau off-nya ini ada di samping mesinnya. Itu tinggal kita klik saja, tekan, dan mesinnya akan mulai beroperasi. Oke, sekarang tinggal menunggu sampai kopinya jadi. Dan ini tidak saya percepat ya, jadi kita biarkan saja dia berjalan. Karena ini katanya hanya sekitar 7 menit. Dan lihat kopinya sudah mulai mengisi ke gelas.
Oke, sepertinya sudah selesai. Dan sesuai buku instruksinya sih, ketika sudah selesai nanti mesinnya akan otomatis mati sendiri. Tapi di sini tadi saya matikan karena kebetulan saya pikir sudah selesai. Ya sudah, aku matikan dengan menekan tombol power on off-nya yang di samping mesinnya ini. Jadi, kalian tinggal tambahkan gula sesuai selera ya. Menurut saya untuk coffee maker ini dengan harga 190.000 ini lumayan lah untuk uh, membuat kopi, satu gelas kopi saja. Tapi agak repot kalau misalnya kamu bareng pasangan atau mungkin sama teman-teman, karena ketika kamu mau buat gelas kedua kalian harus mengganti lagi kopinya. Seperti itu. Cukup sekian dan selamat menikmati kopinya.